ngati kuti ku MCP kuli friction. Yeah. Ndale zina zapadzana, machitidwe ena apadzana, ndi machitidwe ena anyuwani ndi ndale za nyuwani zukrasana. Okay. Choyambira ndi ambe pamenepo. Mwina ndibweranso. Mubweranso. Amutalika ku APM ku Mangochi amakonda kuona program imeneyi. Okay. Yes. And I know why. Anasindikira mochedwa kuti adamba kuionera mochedwa. Okay. He keeps on telling us every time tikakumana nawo kuti inu hotikale janu jamu nandipweteka. Izona Now I think anapanga chigalizo kuti ndizimvano kuti ndichani mwina chimene ndimaphonya ndi anthu anga. That's right, yeah. Zimene anthu ena amene salandira ndalama kuti apereke uphungu amapereka. Chifukwa anthuwa ali nkuthekera kuti amamva zambiri zimene ife ndale sizimatifika m'makutu mwathu chifukwa anthu amachinga. That's right, yeah. Ndewo wamamva. Futo lilipo kwambiri ndi mtima wokuti tafikapo. The arrival mentality. Kuti ineyo ndafikapo, ine ndine wakuti, nonse muzindimvera mwakuti, ndili ndi zimphamvu zambiri, ine ndamene ndimapanga zokuti tonse tipange bwino. Mutu umodzi sumaseza denga. Yeah, that's right, yeah. Tilole kumamva za anthu ena. Ifili zimene zikutipwetekazo, as long as zili zoona. MCP azindikirenso kunena kuti boma ili losonkherana. Yes. Nkulako kuyankho choncho? Ayi. Muli mavoti a UTM mboma ili. Yes. Muli mavoti a Khumboka chali mboma ili. Yes. Muli mavoti ajana ungakhala na nyanyala anzano achakufa. Ajihana. Yes, I know. Mavoti wasali muwenu. Kodi achisiso awo alimu. Andu ukayika. Andana achisi. Ndu ukayika koma. Koma anali kumpizana. Anali momwe? Koma anasonkha tu. Anasonkha? Mavoti? Kodi a Joyce Banda so mavoti aso sanali muwenu. Nde IMCP azindikire kunena kuti for almost 30 years adalephera kulowa mboma. These are facts. Yes. It had to take mwana wa eni wake Saulo Sichilima. Yes. Ndi anzawo kuwathandiza kuti alowe mboma. Yes. Kufunika kwake koma kumbukira kuti if we are here osati kuti zato khaiyayi anthu ena they worked day and night kuti afike mboma nkotani Ineyo funso ili labwino kwambiri. Ndi funso labwino. Yes. And kwamina amakonda MCP and the leadership kuphatiza pa chakwera. Weni kuti chakwera ndi makonda. Yeah. Ku MCP ko funso ilili lizikhala ndi a deeper reflection. Yeah. Why? My chances, a possibility, yonena kuti wathamangitsa mboma chifukwa paokha sanawinepo kwa nthawi yayitali. That's right. Anawina parasonkhedwa mmemo. Yeah. Chimene chicho azichiganizira kunena kuti komatu patokha sitinawine patokha. Anatithandizira. Tikhale bwino ndi anthu. Yeah. Very important. Yeah. As we speak, azibale awo amene adawathandizira kuti mmemo utheke. Adathawa. Yeah. Zona adathawa. Kuthawa ko suti angothawa kukhala pansi. Akuthawa mayo ndachiona ine uku. Ndachiona ine uku. Abwera ndi nkhani. Mwamvetsetsa. Nkhani zimene zija kwa munthu odanali konko. Sangangonena kuti hayi basi akulira ku opposition kumande chabe. Anthu amvetsera. Sanali konko. Kodi mukuti mwayendako bwanji? So MCP especially anthu ena amene akumazikuda pa mtima kumanena kuti boma ndi lomweri. Yes, silimadana nazo zimene zija. Boma ndi lomwero kwa anthu amene akhulupirira choncho. Koma adziyang'ana kumanena kuti kodi amalawi pa ground akuti chani. Ndinafunsafunso limene chifukwa cha zimene mwanena inu kunena kuti pali ena amene akuyankhula mwathamo. Arrival mentality. Akuyankhula mwathamo ku MCP ko. Yes. And lero tikukamba nkhani imene because they are like camps. MCP yomweyo banena kuti kodi iwe ndi MCP wandani. Kodi muyang'ana kuti akundipasa masaidi ndi usiku kuli zochitika zambiri bwana. Technician akundilozera zinthu ndi ndikufuna ndipesese kuti akuti ndiziyang'ana kamera yanga ndi. Banja rubano. Fatili banja ba. Olo chula kunduze kuti apa. Chula kugwada uku aleso akulakula zinthu uku. Kukuchitika zambiri. Ndakuonani kuti mwathawa. Yes. Maswana amachita mwazumwana. Maswana ndi madziwa kasi ati maswana amachita mwazumwana. Ine ndatakudaona chani kumbala chanda. Ndinafunsafunso limeneyi kuti IMCP nkofunika adzikumbukira. Yes. Kuti chakudyachi ndi mmemo adasonkha anthu ambiri. Ndipo iniyo tumayankhula zamveka. Yes. Kuyankhula pano atupere muluzi a UDF.
Dalitso Kabambe a UDM ndi a Enoki Kanzinge ndi Jehana a Ford taona zithuzi zikutuluka kuti awukambirana kuti ambwana khala ngati nthawi yakwana imene timafuna maubale chifukwa kunena moona mtima 50% plus 1 padakali panopa ineyo ndili panopa sindikumuona munthu akudusa pakamodzi even akongeresiyo sangadusa bwana sangadutsa ayi tisinena zoona sangadutsa ayi ndipo amve zimenezi palibe atapeze 50% plus 1 pakamodzi mtsogoleri wa chipani cha DPP amthalika kuti amakonda hot current and he gives feedback. Yeah, he's one guy who argues with you. Yes. Koma amakuza kuti sindikukulisana nawe but I respect your opinion. Yes. That's how parties are supposed to handle their issues. Tita kusemphana. Koma I'm not your enemy. Unfortunately, what is happening in the MCP, we're there. Ndi matter if they don't handle this one very carefully. MCP as we speak, ili ndi ntchito yokuti isonkhanitse mfundo zowauza Malawi waye avoteredwenso kachiwiri mu September. That's right, yeah. That's right. Chimene chizapatsa mutu chimene chonso. What have you done after all those campaign promises mu 2020? Mwapanga chani kuti tikupatsenso vote? Yeah. Yeah. Chimene chonso chizapatsa mutu. Leroli akamamenyana mmene tikuoneramo chifukwa kumenyana anthuwa. Takhati kumanena kuti akumachana amayikana kankhande kutsogolo sikuchitika ndithu. Atha kutanganidwa chonchi kukhomana not realizing ali ndi mpando waukulu okuti awathandizira chakwera kuteteza the presidency. Koda kuti chavuta nchani mwina ena, can you break it down for us? Chavuta nchani ku MCP kuti aponyerane mikondo chonchi sapwetekana maso Arrival mentality. sapwetekana maso anthu Apwetekana maso simungaponyerane mikondo kumaona ngati kuti tusewera pitali sazemba ayi arrival mentality palena akadafika iwowo ndi iwowo mamanena wawa they are more MCP than anyone else. Ife ndeya Kongo chifukwa olomumbayo tambwere omubwera okay chifukwa yoti even zinakambawa kuponyana kankhande ma primary za kodi kankhande nchani minga minga okay ndiyamba ponyana kankhande Anaitula ali nyimbo yakasa itatu. chabwino ili munyimbo mujatu kankhande anakamwika padrawo kuti wina akasamweso mazi pamene popo kuyipa mtima ma primary even ziwezo kuchitika bwana umapezeka kuti anthu ndinu achipani chimodzi mukuyikirana candidate wina kuti akampweteke nzanu. Before you even start fighting the enemy outside, you're fighting amongst yourselves. You're weakening the structure. This is the time that ngati kunali ma differences whatsoever maine ati muzisiye kumbali nkunena kuti olo titawina phungu wose 200 nkanthu nkuluza pacha kwelapa tikhala the biggest opposition. That's right, because we've lost the president. Yeah, that's right, yeah. Mamodi tizimenyanirana 2030, there's 2025 that we must cross. But you have people that are so selfish, people that are thinking about themselves, but akakhala pamaso pa bwana amanamiza bwana ngati kupanga za bwana. Abwana amene akuti aziauza kuti kodi iwe tabwera so iwe. Say that again. Akakhala pamaso pa bwana, say that again. Amafuna amanamiza ngati kupanga za bwana, koma ndi anthu amene akangozungulira kumbali. Ndamira kupanga zosokoneza bwanayo. Ndi bwana amamusokoneza. Zona Bandamu kumayankhula izi. Ndi anthu ena nikacheza ndapa nkuku akuti mukupanga sakuti. Zona You understand? Yeah. So me as a bwana, I need to start watching you. Yes, zona Kuti awa kumazadandaula za banda ndikakhala nawo apa akundiuza kuti chonse chili bwino. Yeah. Akangozungulira kuseliko banda upanga sakuti banda upanga sakuti. I need to start watching you. Yeah. And make my own assessment kuti kodi what is the problem? Kodi iwo abwanawo sadziwa kuti anyamatawo akwaonongera zinthu Nanga akakhala pamaso pawo pajama amalira atu ena kuti bwana ndikunena zoona ine bwana mpaka ulira. Kodi inu. Yes. Bwanayo sadziwa kuti uyu ngosokoneza uyu. Zimene akumanena ivi na vuti mbiko mumba kuti ndale zothana. Sungaditero ndithana nawe. Muthana nawe bwanji munthu ndi wambali anu. Ineyo tikusera mpira mbali mozi nde ino tasina sindane nde inu mufuna kumwesa ine kukutchechani. Kuti ndisamwetse. Musamwese koma tikusera timu imozi. Nde chani chimene chocho. Mutimu muja chief aliyese ndofunikira paro imene wapasidwa. Yeah. Striker kamachinya kokipa samadandaula kuti chifukwa chani sindi kuchinya. Iye akuziwa kufunikira koteteza zigoli pa golo. Tonse sitingachinye ayi.
so kukhala ena achinavujumbiko mumbazi panga zimene akupanga basi moti ena akunyasidwa nazo zimenezi akuva nyunyunyu akuvanya nyunyunyu kuwawida mtima yeye wabwera ndani it's not even ndani it's not ndani. Guys, this is an MCP member. This is not the MCP way. This is not the MCP way of doing things. Your MCP way of doing things is Yabwiri Sajani. Yes, Yabwiri Sajani. Nde somebody comes with a different thing. Zaka muli ku opposition. Ndiye wina kukuzani kuti take zopanga sojonjo za masiku ano izi za AI iyo kukana artificial intelligence chifukwa kuti umakhulupirira kuti chanzeru ndi chamoyo chokha. Muchedwa nazo. Zona. Ikoli kale kusanabwere mu computer bwino ma typewriters. Typewriters. Nangati nthaino ndiyo panga so ma typewriters. Ndiye nana kamakuzani kuti bwana there is artificial intelligence. Yeah. Embrace it. Yes, a very honest question. Nditha kufusa ninu awawa athakuyankha. Oro ndunazo kumene ziliko ziyankhe. How many cabinet ministers in the Chakwera administration panopa atopangisa sonkhano paokha mene wapangira mumbamo? How many adali ekrezo zona ndanga imike kono inu ma ministers mukone taimika ni kono ndangati abana a rally of this magnitude. Yes, where kangati nduna ngati wefu piko mumba the chilima style of a rally. Yes, the chilima style of a ambira maopa amabisala kuye kwazawo afuna nene jonchi namuva wina wankulu one of the senior guys aku MCP akumanena akuti ena kuganiza kuti amchere mumba kuma primaries kuganiza kwa ena akamuchera mumba kuma primaries apange frustrate akhale magezo ndima independent ena ake ku MCP kucha mutu mwawo ali magezo kuti zimpweteka zoke chipani but also iwala kuti tukamwe malizitse abana mawa inu makhulisa bwere pano grace ikakhala pa munthu abana mutha kuyesetsa kuti oti mpondeponde kan ku convention amapeza kuti munthu jama dzatsukabe tha batwesesi akuti apange frustrate ndikuzeni zizi sinulira mumba kulakho ndane bwinane so opposition but IUTM zibani zotsutsa ka DPP ka Afford you name them bandale amamuyangana be munthu winayo mbewu ukamona ngati kuyikwirira mpamene mamera ine ndimafuna tikumaliza nkhani imeneyi ndinene kuti ku MCP ko MCP leadership kanda president Chakwera asamalekerere nkhani wanda ananena kuti yes apange consolidated power mphamvu zina zimene ziweno khandiyo ena ake akamafuna azatengera kumakathamanga nazo uko mphamvu za Chakwerazo president zitengeni kale mu office of the president. Yes, mphamvu zonse atina kamaona nyambo yozo iwerabaya kuno zopusiza koze nayi timene mafanena kuti Chakwera asamalekerere pali kulekerera let's go on till in the 163 days today. Yes. We cannot do business as usual. No. Akutiwa chimene chuchitika. Yes. Why dana kuti kuli chikufu. Yes. Uya akuti sininga mwere madzi. Komanso. Ukafusa nyonjija uzichasopereka guidance. Kodanawa akumenyana na solution ilandi tikudole ziwiri. Kapena zipasana mateni. Mukasewelesa inu kidole chipaseni uyuso asewelese zona ifanye sungama ngosewelesa wekhaya mulipa ambira nanu so we find a solution mwala oyanganira umalowa mmaso ndamakamba chonchi amati akupanga no akupoti mumba ase tinene chonchi ineyo program hot current tani napo mbuyo mu kuti amumba atasankha atapita kuleba ola opposition ena amene kuti mafana uyu akuthamanga bwino awachotsa apita ku trade mfana uyu akutani akuthamanga bwino ndibwereze simene ndanena kuti apule mukamaya ananuwa mudzinena kuti kwadi pate material nditiyo national material nditi microphone kuli angapo nditu kamulu kanthu akuluakulu ako MCP ku they are just party materials. Achakwera panopa kufuna national materials. He needs national votes across the country. That's right, yeah. That's so right. akamali pana ndi anthu onde kuti apiri yawo ndiyo kuthera pa chipani. Amalawi kumuyako apeza kuti akwayiwala Chakwerawo chifukwa cha anthu ena khalidwe yawo nunkha. Mukuonera program ya The Hot Current, program ndiyo tenthayi. Yes.